Hnub no peb luaj teb txhab ntawj kub kawg li na, txhab ntawj kub tshaj plaws li. Cov teb no mas fab tsis fab li na. Peb tshawm hauv qab luaj xwb, tiam sis tam no luaj tag cov fab fab lawm, txhua cov no tsis tshua fab, yuav tsaus ntuj lawm thiab. Cov pem no mas fab tiag tiag, tshawm hauv qab luaj tag mam li nqa tau pas mus txuam cov no vau xwb na. Tiam sis tsis muaj sij hawm thaij rau nej saib li os. Tam no luaj tag mam thaij xwb. Hnub no mas txhab kub tiag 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 li. Luaj cov teb kub hnyiab no thiab mas yus noog mas ua tsis tau pa li lawm. Cov niag pa no nchu tuaj thiab mas ua tsis tau pa li. Cov paj nroj no na, qhuav qhuav ces cov paj nroj no paug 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 ua tsis tau pa li na. Toj roob hauv pes kub hnyiab tag, nkig nkuav xwb na. Tam no tab tom mus kheev luaj, qhov me me nram no yuav mus txev lawm. Peb puag pem roob no los. Fab tiag tiag li na thaj teb no na. Txawm tau ib xyoos tsis ua lawm ces fab tshaj plaws li. Tiam sis thaum luaj cov fab fab no tsis muaj sij hawm thaij xwb. Cov no kheev luaj tag yuav mus tsev, yuav tsaus ntuj tam no na. Hnub no mas txhav mas kub tshaj na. Luaj cov teb no mas qaug zog tshaj plaws li os Hmoob. Cov teb kub hnyiab no mas qhuav qhuav mas qaug zog tiag tiag li. Nej saib fab npaum no na. Cov no ces luaj tag ces tsis tau luaj li na. Luaj tag cov no mam nqa pas mus txuam vau. Txhav mas kub tsis kub tsis tau kev nkaum txhav li. Ho nroj qhuav qhawv li no xwb. Tam no mus tsev, luaj teb tag mus tsev tsaus ntuj.